Ala la la la. La la. La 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 la. Tawa na yan. Ah, tik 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 tik. Ah, tik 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 tik. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Smile. Ah, tik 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 tik. Ah, tik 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 tik. Sabi mo, huwag kang lala. Oh, la la. La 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 la. Be, la la be, smile. Ah, smile la la. Tawa la, tawa. Tawa be, be, be. Labas nila, be. Be, be, beautiful eyes, lala. Beautiful eyes, lala. Ah, smile na yan, lala. Oh, beautiful eyes, be, be. Labas nila, be, lala. Lala, libas. Labas nila, lala. Tatawanan ka na. Lala. Smile, lala, be. Yung mata ko. Galit na yan, lala na yan. Storbo, lala, no? Tulog si Lala eh. Lala. Ang ingay ni Lola. Yan kasi, Lala na paglasing. yan. Tulog na tulog. Chipat-chipat na ba? Labas nila be. Smile. Smile Lala. Sabi mata ni Densyo. Di ba na mata ni Densyo oy? Smile. Tit. Be, labas nila, be. Oh, Didi. Dito ikaw sa taas. Parang yung ilaw. Iwanan. Smile! 1, 2. Hibi mo noon. Sino na away? Away ko, Popo. Ay, Daddy. Smile, smile. 1, 2, 3. Smile. Uy. Smile, labas dila. Nagpa-cute ang akyut. Akit daw ikaw. Uy. Tulog yan eh. Ano yung mata niya? Wik, wik, wik. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Sino sabi makakatulog ka sa lugar na to, ha? Walang tulog. No need for hearing test. Lala. Gusto, bet, para yung ano. Ma, paano mo kay pipicturean ko yung dimple? Lala, tawa be, tawa. Smile na yan. Tit. Di. Lala. Lala. Ayoko pa Lala. Lala. Smile. Gising na yan. Di na yan. Di na yan. Tawa be. Tawa. Tawa na yan. Tawa. Tawa na yan, Lala. Lala, gugutom na si Lala. Gutom na, Lala? Dimple, ang dimple. Lala na yan. Untok talaga siya, oh. Kiliti daw siya. Smile. Oh, magigis. Huwag magagalit. Smile. Uy, hindi mo nakuha yung kawa na eh. Ng dimple. Now, ulit. Smile. Smile, Lala. La. Smile, Lala. Smile, Lala. Una, magkango yung ulo. Maalog yung utak. 1, 2. Uha! Hirap ko Kawawa ko sa pamilyang to, ha. Kambing. Lala. Lala. Ay, natulog. Tulog nga yan eh. Tutusog yung labi nun. Parang ubas sa mga mata. Oo, humingiti siya. Mr. K, Madam K,